Beuh. Kayak lebah kayak gitu bang. Canggih tuh bang. Subscribe, like, and comment. New Growth TV. Nyolok terus gitu nanti. Dia ngomong-ngomong minggu mas jayan belinya. Ai jaring burung teh burung naon wae atuh Pak Joska. Dar. Bahasa tadi yang bocor tadi teko aja. Walaupun bukan burung yang Udah itu bang. Ini gini nggak apa-apa. Oh, enggak udah. cukup. Udah nih. Kayak gigi 15, paling sehari pilu, mager. 15, Pak Joska. Oh dapat. Itu kan apa siang mah, apa tempat bahaya. Itu burung-burung malam. Ada ditangkap nah. Mati masang humut. Itu, dari dulu gua kontangan, pakai kale. Tahu-tahu gua emangnya. Nggak jajan. Kayak jajan di warteg. Iya. Kan ayo ngalin tadi mah tuh Pak Joskar. Nggak percuma kan lupa gua aja. Lagi-lagi Om Jali-Jali, udah itu beres tadi. Lagi-lagi Om Jali-Jali banyak komandan juga. Bintang Kata Kakak Agus baik-baik. Ya, Om Geri terima kasih sudah dapat salam saudara. Dan kemana-mana ntar kalau ada Om Jali ini Pak. Ya di belakangnya Om Geri yang mau main beginian di malam Sabtu. Dipersilakan Om, itu ganti. Fadil tahu. Coba bang. Lampunya omel mah nih om. Iya. Gimana? Kantin depan kelasku. Di sana kenal dirimu Di sana kenal dirimu. yang kini tersimpan. Ini rapi dulu ini meja makan kita. Geser. Belalang tua di ujung daun. Oh ini enak nih, lagu Pales nih. Ini tuh mana ini? Terhimpit gelas pertama. Kalau kita main dulu ya? Iya bang. Lama. Cepet sih si om motornya ini tipis. Cepet tempenya. Padahal cuma satu ya? Satu. Jadi banyak banget. Itu lagi gue cari. Gue colok nih awas. Jangan dipegang. Ditrum ntar. Oh dipakai buat itu. Enggak ya. Yang tadi Om Elton mana ya? Yang kita pakai buat ini kan. Udah tadi udah diturunin. Itu baru sih. Anu Ki nggak ngecas Ki. Ntar lu. Dah. Belum? Udah Pak.
buat apa nih? Bebas. Selamat makan. Nah, guys, makan guys. Guys. Tempe guys. Tempe. Tahu. Kita menikmati makanan bapak kita nih. Chef. Chef bapak bopak. Makan. Makan nih bang. Ayo, duluan. Mau yang ini. Monggo silakan. Cumi bentar lagi bang. Wah, gue mesti nunggu cumi dong. Pokoknya di sendok aja dulu. Tempenya. Maaf. Iya dulu taruh. Enggak gua. Masak belakangan biasanya. Jadi kelihatan banyak ini ya. Biasanya kalau masak, kalau yang masak nggak doyan makan biasanya. Iya belakangan. Besok makannya. Ini udah nggak dulu ikut ini. Parah. Nanti itu lagi biar banyak ngumpul tenaganya. Pak, saya pakai itu Pak, terong sama Siap. itu Pak. Sama ini Pak. 2.500 Pak. Ambil bang. Banyak bener. Jangan memberi. Set deh. Kecil banget. Dah. Tempe ya tempe. Wah. Nunggu cumi. Cep. Mau yang mana? Ini apa yang ini? Yang nggak pedes cep. Nih, nggak terlalu pedas. Oh, ada yang nggak pedas? Ada. Setengah. Yang nggak pedes. Ini cep jangan banyak cep. Gua kagak makan nasi banyak cep. Bang ini apa? Gak makan nasi banyak, jahit banget. Iya bang. Mil gua tuh bang. Nih om. Mana itu pisau ya? Ini om. Maaf om. Ini. Oh iya. Cumi. Itu lagi gua olah dulu. Tempe dah. Tempe. Tahu. Lagi. Tempe tahu. Ini banyak bang. Enak atau dong enak. Hei. Selamat makan semuanya. Angkat om. Saya pegangin. Yang banyak om. Wih, kayaknya pedas banget nih. Iya, nih yang nggak pedas. Dicampur om. Banyak. Nih kolnya. Nah, udah mulai termetak-metak atau dikit lagi. Nah, tinggal tunggu cumi bentar. Enggak, gua itu. Ini sendoknya gue mau bawa ini sendok. Bang, itu kapitan mana bang ya tadi? Maaf. Ini apa nih? Ada nasinya nih. Enggak. Coba. Nah, Buka ini. sedikit mamet lah. Cumi mana sih ini? Jadi buahnya ini ya. Balik kali bang, pakai ini bang. Ini. Oh belum. Itu jadi sarden apa jadi goreng itu? Mana? Cumi sarden. Cumi goreng. Kuahnya kayak baik bener. Udahan. Cepet bener. Belum kering sih, mau sampai kering. Gak usah. Nanti seleranya apaan? Ini kan udah aneh rebusnya. Selera pria. Bah, montok bener nih cumi. Mana tadi lagi? Yang cumi. Waduh. Cing. Potong gitu kan, hobi. Potong.
Tara. Tadi lu bukannya beli, bukan dia bawa jauh dikantongin aja. Ada saus sebenarnya. Lu bukannya beli itu kan, Mac? Saus sendiri. Sambal. Enggak caos. Saus apa caos? Saus. Om El, cumi Om El. Saus sama caos. Hmm? Kalau saus orang Ngapain sebiji dah? Kemang. Kalau caos Biji aja dagang kancil. pasangannya. Nah, aku Tadi kan. Mas baik. aneh makan deh. Makan. Kopinya ngabisin. Susah bener potongnya. Bopak nggak salah bang, bopak nggak? Nasinya paten. Jos ya. Pedes coba ini bang. Bisa belah. Itu pakai yang pedes. Mantap. Wah, ini menu istimewa, guys. Cumi-cumi laut. Campur tempe goreng pakai saus. Sambal terasi. Bah, wanginya. Wangi terasi. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, aku ngomong cumi bang aku. Cuma pada ngebak itu pak. Iya. Karena itu kan. Tenggelam. Gua goreng lagi nih. Wah, mantapnya. Aku. Ya tolong ambil bang. Satu doang. Bukannya emang jatah kita di 8 gitu. Saus nih. Ada yang gede tuh. Mantap nih. Mantap main sambal. Rawitnya paten. Dinginan bang. Piringnya jangan dong piringnya. Iya. Ini nasinya masih banyak ini nambah. Gak boleh makan malam mama. Alah. Gantian kebuang. Cuminya habis bapak. Ini tuh. Apa bang? Tahu bang? Bang, tahu bang. Begitu enggak nih? Masih banyak nih, Gung. Ambil lagi tuh. Pempeknya enak pempeknya. Nempel di sini di panci berkerak. Iya emang kalau liwat enakan yang berkerak bang. Foto masak di perut. Sotoy lo, Pak. Iya. Kayak dokter itu. Dokter apa gitu? Paling pokok. Ini nasi. Tuh. Sayang tuh. Bang Mamat. Foto dong. Tahu dia doang dipoto, orang lain nggak boleh dipoto. Nggak dapat keraknya. Keras ya. Kayak video. Iya. Geser-geserin. Enak kan kerak Om El kalau liwat Om El. Iya tapi keras. Nggak ambil. Tambahin air sedikit. Buset. Iya. Umur dong. Enggak didiemin dikit tambahin air. Ntar dia ini kebuka. Iya. Goceng pertama. Renggang kalau aja kok. Gue kepotong nggak Bang Mamat? Oh iya kena. Bagus nggak?